Maka kalau kita baca doa, jangan baca doa cepat-cepat, sebab anak-anak banyak mendengar. Ini kadang banyak yang baca doa ini pangkalnya tak jelas, ujung maut. Tidak ada ujian yang paling berat daripada kematian. Meninggal ayah kita macam goncang dunia ini. Meninggal ibu kita, lembut tanah ini dipijak. Setiap ingat meneteskan air mata. Penuntut-penuntut yang masih hidup, emaknya masih hidup, ayahnya sayangi. Nanti kalau sudah tak ada, oh sakitnya tak terkatakan lagi. Sekarang kalian belum merasakan. Nanti bila dah meninggal baru kalian katakan, betul kata Ustaz Abdul Somad. Memang betul lah. Takkan saya cakap tak betul. Meninggal istri, menangis seorang lelaki, tapi dia nangis biasa aja. Kawannya pula menangis lebih kuat lagi. Kata kau, engkau kenapa menangis? Ini aku tak mati-mati. Apa ini? Kadang orang menangis ini kita tak tahu entah kenapa dia menangis. Kita kalau jogging, kalau kita lari, maka keluar peluh dari lubang kulit kita, keluar air, itulah dia peluh. Tapi ada binatang, ada haiwan yang kulitnya tak ada berlubang, maka keluar air badan dia itu dari lubang tepi mata. Nama binatang itu buaya. Itu maka disebut dengan air mata. Buaya itu kenyang pun menangis, senang pun menangis. Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita kebaikan-kebaikan. Beza antara menangis dengan senang. Kalau senang wajah dia cerah, kalau senang susah wajah dia murung. Buaya mana kita tahu, senang tak senang macam itu muka dia. Maka kalau ada kawan kita, sahabat kita, senang pun macam tu, susah pun macam tu, mungkin dia buaya juga. Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita perbezaan dengan makhluk yang lain. Di mana letak perbezaan kita? Allah Ta'ala bagi kita akal untuk berfikir. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tengok dengan mata, dengar dengan telinga, renungkan dengan hati, fikirkan dengan pikiran akal. Sekarang pikirannya sudah tak bekerja lagi. Sebab apa? Sebab sibuk dengan social media. Dulu kalau kita nampak jiran tak sembahyang ke masjid, kita datang. Assalamualaikum Pak Cik, Tuan, Puan, apa khabar? Sihat? Macam mana? Sakit? Kita bagi ubat, sihat. Sekarang duduk di airport yang sama, menunggu pesawat terbang yang sama, sama-sama delay, sama-sama senasib pun tak peduli. Duduk di kerusi yang sama. La salam wala kalam. Sibuk dengan handphone masing-masing. Ada yang pengsan di situ, bukan dia tolong, dia ambil gambar pula. Gambar, habis itu status, ada yang pingsan, datang kawan lain komen, kesian. Macam mana hidup kita nih? Dulu kalau ada anak jiran kita nikah, kita datang, kita naik ke atas pelaminan, barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, menjadi anak keturunan soleh dan solihah, penghafal Quran, mujahid fi sabilillah. Sekarang sudah tak datang lagi. Kawan bagi gambar di grup WhatsApp, dia upload, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dulu kalau ada anak akikah, kita datang, dibagi kambing, kita kata mohon maaf saya tak boleh makan. Kalau gitu saya bagi box, okey saya bawa balik ke rumah. Sekarang sudah tak ada lagi datang. Kawan undang datang, dia bagi kirim gambar tu dia ambil, dia share. Lepas tu yang lain bagi doa, amin. Kita khawatirkan nanti bila kita mati orang pun tak datang, semua hanya komen amin. Alhamdulillah kita masih ke Masjid Aisyah masih penuh, Masya Allah, tabarakallah, melimpah ruah sampai keluar di tempat-tempat. Saudara-saudara kita yang ada di luar, sebab di dalam ni dah penuh sesak, maka yang di luar masjid pun juga dapat pahala iktikaf insyaAllah. Kalau kita istiqamah menjalankan ini semua, orang Islam beramal itu bukan ingin terbang di awan,
Idza ra'aitar rajul, kalau engkau tengok ada orang yatiru fil hawa, terbang di awan, yamshi alal ma, berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu, jangan terpukau. Saya tengok awak rajin sembahyang berzikir. Ya, sebab apa? Saya nak terbang di atas awan. Superman lah. Kita beramal ini karena ingin mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad istiqamah dan mati husnul khatimah. Jangan lupa setiap doa kita doakan, kita pejam mata, siapa yang nampak? Nampak muka ayah, nampak muka mak. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nampak muka anak, Rabbana hab lana minas shalihin. Nampak muka istri, nampak muka suami, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nampak negeri, Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina. Nampak muka pemimpin, Allah marzuqna imaman adila. Ustaz Abdul Somad, kami ni orang Melayu, kami tak boleh semua doa cakap Arab, kami pun tak hafaz. Siapa yang katakan doa mesti bahasa Arab? Sembahyang yang guna bahasa Arab. Tapi kalau berdoa, saya sampai sekarang berdoa masih guna cakap Melayu. Saya campur-campur. Ya Allah, saya nak pergi ke Malaysia, jangan sampai ada musibah, mudahkan segala urusan saya. Saya nak pergi ke Pulau Pinang, saya nak pergi ke Langkawi, nanti berikan semua kebaikan-kebaikan, semua yang uruskan program ini sehat walafiat, keluarganya baik. Minta kepada Allah Ta'ala. Berdoa ini minta kepada Allah Ta'ala. Doa makin banyak, makin ramai, makin elok. Makanya selesai sembahyang, jangan sampai tinggalkan doa berjamaah bersama imam. Ini sekarang banyak orang selepas sembahyang tak ada lagi berdoa lagi bersama imam. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Kenapa engkau cepat betul balik tak baca doa sama imam? Untuk apa berdoa lagi? Doa yang lama pun belum kabul. Kenapa engkau tak berdoa sama imam? Imam tu tadi minta hujan, saya jual ais krim. Yang kita mintakan bukan airnya, yang kita mintakan anzalna minas sama'i ma'an mubarakah, berkahnya. Apa kata Umar bin Khattab? Saya tak tahu doa saya ni makbul atau tak makbul, tapi saya tetap terus berdoa. Kenapa? Karena doa adalah ibadah. Apalah salahnya kita angkatkan tangan, kita tinggal ucapkan amin saja. Amin, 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 amin. Insya Allah doa imam tu baik-baik semua. Tapi kalau puan dengan suami sembahyang tahajud malam, jangan aminkan semua. Tanya juga, apa doa abang tadi? Takutnya kita aminkan terjadi baru kita menangis. Allah Subhanahu wa ta'ala bagikan kebaikan-kebaikan. Selepas sembahyang berzikir. Kalau saya jadi imam, selepas sembahyang zikir saya jaharkan. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kenapa Ustaz Somad jaharkan zikir? Sebab di belakang ada makmum yang mu'allab baru masuk Islam. Dia tak tahu tahap bacaan sembahyang. Di belakang makmum ada budak kecil yang dia ingin belajar apa bacaan sembahyang. Di belakang mungkin ada orang Islam, tapi baru sekali itulah dia sembahyang. Dia tak tahu tahap apa bacaan imam. Kalau saya tak kuatkan bacaan, lepas sembahyang orang tanya, balik dia ke rumah, isteri dia bertanya, apa bacaan imam tadi bang? Entah, aku pun tak dengar. Dalam mazhab Syafi'i, imam menjaharkan zikir untuk mengajar makmum. Selepas itu dia angkat doa. Allahumma inna, saya kalau berdoa tak panjang-panjang, 10 aja yang saya mintakan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Cukup. Saya pernah ada satu program di Pekanbaru, Riau, Sumatera, di kampung saya. Malam Ramadan, nuzul Quran. Dipanggillah ustadz dari Jakarta berdoa. Saya tengok jam, setengah jam dia berdoa. Awal-awal tuh malam 17 Ramadan, semua jamaah angkat tangan. Udah agak 5 menit, semua turun bawah. Doa panjang baik, bukan tak salah. Tak ada yang salah dengan doa kita.
Tapi kadang jamaah ni lepas sembahyang dia ada program, dia nak balik segala macam. Doa selamat yang 10 yang kita baca. Saya tak pernah menghafaz doa selamat, tengok kertas, tengok muka surat, tak pernah. Dari mana Ustaz hafaz doa selamat? Pagi di bawah ayah ada tahlil, malam ada orang meninggal, ada wirid yasin, ada menyambut Ramadan. Dari mendengar itulah hafaz doa 10. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Maka kalau kita baca doa, jangan baca doa cepat-cepat, sebab anak-anak banyak mendengar. Ini kadang banyak yang baca doa ni pangkalnya tak jelas, ujung Allah, maut. Maut. Apa yang dia mintakan? Cubalah kita datang kepada yang amat berhormat. Pergilah kita kepada YB, kita nak minta tolong tentang masjid kita. Lalu kita kata tiang, aircon, apa kata dia? Pergi balik. Kepada Allah pun kita ud'u rabbakum tadarru'an wa khufya. Berdoalah kepada Allah Ta'ala dengan sikap rendah diri, rendah hati, dengan suara yang lirih. Fabeku, menangislah kamu. Kalau tak sanggup menangis, buatlah seakan-akan diri kamu menangis. Saya memang ada ustaz-ustaz kita ni, hati dia lembut. Kalau dia cakap sikit, dia menangis, jamaah menangis. Biasanya kalau di tempat saya malam iktikaf 10 terakhir Ramadan, itu biasa malam tu ada iktikaf, jamaah diajak muhasabah. Saya memang tak boleh membuat jamaah menangis. Baru-baru balik saja dari Kaherah, disuruh ke masjid untuk membawa jamaah iktikaf. Kata saya tak boleh buat jamaah menangis, Ustaz. Cuba aja dulu gitu. Udah saya cuba 5 menit, tak ada menangis. Macam mana ni tak menangis? Lama-lama saking sedihnya saya pula menangis. Saya menangis bukan kena dosa, kena orang ni tak menangis. Lepas itu ada yang menangis. Rupanya kalau kita beramai-ramai ini, kadang kita terbawa perasaan. Bila dah selesai zikir, mereka pun saling bertanya, awak tadi menangis? Iya. Kenapa menangis? Aku tengok kanan menangis, kiri menangis. Tak sedap tak menangis. Saya jarang tazkirah menangis. Saya menangis itu kalau tengah malam berpikir kalau saya mati apa yang akan saya bawa. Kalau sendiri saya selalu menangis. Kadang kalau saya sembahyang ke masjid, tidak sedang tazkirah, tidak sedang jadi imam, sedang di belakang musafir, nampak saya, maaf cakap, nampak saya orang yang ada kekurangan pada badan dia, tapi khusyuk dia berdoa, itu saya mau menangis. Kadang kalau nampak saya perempuan membawa anak kecil, saya tidak sedang menengok perempuan dengan anak kecil, tapi saya sedang menengok emak saya 40 tahun yang lalu sedang menggendong membawa saya, itu mau menangis. Jadi memang ada orang yang hatinya lembut, mudah dia menangis. Tapi ada orang yang mungkin hatinya keras. Kawan saya bawa jamaah pergi umrah. Jamaah ni sebelum berangkat dah menangis. Marilah kita melangkah menuju airport. Bismillahirrahmanirrahim. Menangis. Tapi pakcik ni tak menangis. Apa kata dia? Aku ni bukan macam kamu. Saya ni tak ada menangis. Di airport tak menangis, di Madinah tak menangis, di Makkah tak menangis. Kawan saya pun yang membawa umrah ni hairan. Sampai pada tawaf wada, last sekali terakhir, dah nak balik, hilang dia. Datang ustaz ni mencari dia, rupanya di bawah pintu Kaabah, ditengok sedang menangis. Ustaz kawan saya tanya, kenapa pakcik menangis? Selama ini kata pakcik orang paling susah menangis. Sekarang saya menangis ustaz. Apa yang pakcik tangiskan? Saya menangis kenapa selama ini saya susah menangis. Orang kalau menangis, lepas segala bebannya, emosi yang tertahan, minta kepada apa yang paling membuat kita mudah menangis. Cuba ingat-ingat. Saya paling susah senang menangis kalau ingat almarhumah mak. Bayangkan wajahnya, bayangkan tangannya, bayangkan pipinya, bayangkan matanya, bayangkan kasih sayangnya, bayangkan bagaimana kerinduannya. Kalau boleh itu membuat kita menangis, selepas itu lepas, minta kepada Allah. Ainani, 2 biji mata, la yamassuh manar, yang tidak akan terkena api neraka. Mata yang pertama, ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Yang kedua, ainun tahrusu fi sabilillah, mata yang berjaga di Palestin, menjaga Masjidil Aqsa dari tentera Israel. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestin. Itu yang boleh menyelamatkan kita dari azab Allah Subhanahu wa taala.